Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. An-anwem tinasamit a relasyon a nakapost iti social media no kanayon kayo met nga agapa. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Ay na, una yun nag-sweet dagiti nga agasawa lakay. Makapaapal da. Anya man dita buy-buyam dita cellphone mo aya. Daytoy di impostigayim ko a video da nga agasawa o buyaam nga minang. Iso nga rod ajak kaya tag cellphone. Tama sa dutak nga agbuya iti kakasta. Istorya am laangan no anya dayta. Daytoy video da nga agasawa. Asinagutan nila kay na iti adu asabong. Sana kinis ni misis na. Sino agaya mo aya dayta? Ningay Jenny. Ti asawa ni Marvin? Wan, ay na, mayat kumamit no kastoy kaswit tinasawak. Hoy, di nakpay maiturod asagutan iti uray may salaang arusas. Tagpasagit ka manal. Idi na minsan nga aldaw, napandanangan iti may sa aklas a restaurant. Dita? At dapay hashtag na forever. Kaskada couple goals. Kuna na dito'y Umapal ka? Namin tamat anapan ng restaurant Restaurant ka no di turo-turo apang panganantay di palingki a budget meal. Ha? Di nakpay mo may turod ama idi. Ay, makaturog-turog ako namang bambantay dito'y lakot ang tilapia. Nagtumal kat itan ayan. Malaos dan to. Ket aramidan ta at isigon nga aramidan ta. Hey, masadutak man laang amapan agi sursur di tabalay-balay. Imbagak aya asika ti agi sursur. Sakmat. Rumbang laang asika tasaan ka mo't aswit kanya. Anya asaan aswit asasawam. Malay sagana mong dagiti sursur mo. Isagsagana ko. Napambano ka kung nagipukpuk ka. Mala, muna kan nga gawin, taginanakan. Siya kundi makaamo nga agi sursor. Sigurado am amalakom amin dagita tapno saan amalugi jay punan ta. Wen kadi, anya lakat ti bakit ko na ya. Nay, apay dayta? Ket, arakapan ka tapno saan mo amarik na ti banog mo. Arakupan na katagat tilapia ka. Awanan kay tibain, babairo ka! Oy, di ka gibunga. Mga matamaan anak. Day talag babae ti mom. Agbababawi ak anak ikalay sa kaniko. Sige, kung taram ta diding agingkat kayat mo. Di ta ka manlangan. Uy, saan ka pumanaw? Tumanay ako. Hoy, agsablay ka! Ay, unayin dagita ka aruba. Agap-apa damanain. Timmaray ni Marbain, tabarsakan ni Gina iti plataw. Nakitakpay ni Berto nga agi sursursor iti lako na ati maray. Dandanay ngamin matamaan iti imbarsak ni Jenny a plataw. Taapag isaw, alumabas di tabalay da Gina. Adda pa yan mairaman sa bali ataaw. Ay, apay nga taaka na yung da nga agapa. Ay na, kastalati biyag agapa na tamo ti agasawa. Ngamaday. No agapa da, rumbay nga pagsaritaan da na imbag ti parikot da. Saan ka nga agdadaal da iti alikaman da? Adakon. Pumanaw ka diti balay ko! Awan bain mo! Ne, apay apapanawon na ngay balay ko mo daytoy. Pumanaw ka! Ep. Ne, di mo ibarsak dayta. Pinggan dayta. Laglagi pam. Nangina dayta. Laglagi pam. Hinulhulogam dayta iti mano atawan. Ay, winan niya. Dayto lang arudan ti ibarsak ko di tanapos. Ay! Kol, arupam! Nangingina dayta. Ay, nangina ti paryok. Stainless dayta. Abay, di mo amo aribo ti bayad dayta. No syaken ka. Ibabak na kita. Tanong maitama dito yung rupak. Siguradaw makupit. Bakit?
paibos ko tilakok at tilapia. Ay, kat nagsaya at manlakay. Naglaing ka nga gisursura. Kung naktumad kan ka nga da swerte kiti negosyo. Ne, anya ngay deta nakasupot ang ginatang mo. Gaputa nakalako agsida tayo mat ita itilit yung manok. Ay na, maragsakan dagiti anak talakay. Babes. Isaganam nga rudin tila misaan at amangan tayon. Itayak pa amabisin. Anya ti ko nam? Kunak, isaganam tila misaan. Saan ada ita? Diin mo nang imbagam. Di kunak babes. Mayat matlang ka di adenggan. Hey, makapasegar adenggan. Ay katno, saan mo kaya ti babes? O di, sweetheart langan. Wanya, sweetheart. Di nakman awag-awagan iti kasta. Kung na masana ka sweet kan ka. Itatagbali na ka sweet. Di mo matngarod kaya. Berto agtal na ka. Saan ang maibagay nga awag-awagan nak iti kasta? Ay katwan, ano isuti ko na maring. Ay, kuna man no nagdigos ka. Apay nga agat tilapia laptamot ti payod mo. Nagbubuak laeng ka naglabarak. Malaminak namin. Hay, pati sang aw mo agat tilapia. Nagadua reklamom. Pagpadpada tamot lang iti angot. Ayun gayam. Anda ka di impos di gayam mo ani Jenny. Awan mo't ita ti impos na. 5 basak ije balayda ang nagisursur itay. At dahamot ti mayababat siya ije ruwar ti balayda. Imbag ko na mata, sana ka natamaan. Tapay ko ma. Ngam jay ti mayab apalanggana, ti Jack nalis yan. Ti mama dito ituktok ko ngagkalkal ba? Gusto nga dabukol da ito ituktok ko. Nan kita akman. Ay sus, adang agpaisaw. Uray lalimitang. Panagkunak kat agap apa da nga agasawa. Ha? Da Jenny kan Marvin? Agap apa da? Nanggagkumat ngagpukpukaw ni Jenny. Kano ka na yun ang nag-sweet da adway ti social media? Ang permida mahit no agapa da. Agasaman kiti da ito ituktok ko, tani nagsakay. Maturog ako man. Adamanan ipaaramid mo. Ala ka din. Ingkan mga laiti kutsay di tarwar. Pitpitam sa mo itapal ito ituktok ko. Tanya ti aramidem dito kusina, abigbigat? Damagan pa lang, mate. Kas iti sigod Ay, saan ka nga itimplan iti kapem ita abigat? Tanasakit pa ang tinakam kukan ka. No saan di saan? Kabalak mo ti agtimpla? Ay, di mo usaran dagiti kutsara ginatang ko. Na? Uray dagiti tasa, takukwak dagita. Ay, una yan. Awan lugar ti babairo nga asawa akasken ka di ti balay. Hindi pa lang nga minapapapanawan ka? Ngam di ka mat pumanaw? Gumatang kayon iti tilapia. Presyo agang wid. Umay kayon. Aray! Ay, Jenny, umay ka gumatangan. Italaman nga minang kang agkita ta. Ijay Facebook, ti pakakikitakan ka. Win nga rod. Sikati ka na yun nga ag-like kan ag-comment kadagiti ipopost ko. Win nga rod. Ani, matang taka di iti tilapia? When honey bunch. Ay na, nag-sweet kayo gayam at talaga. Sugar. Kaslang nalaas nila ako da ito eh. Ay, saan analaos dagiti lako? Aglaglag to da pa'y Agang angas da, kitain nyo nga minang. Ay, sugar. Intalangin iji sa bali. Iji ti pagkatangan ta. Sige. Maring, pasensya kan iti kano sa bali ti paggatangan mi kuna ni honey bunch ko. Ay, naglaglag to pa'y dagiti lako ko. Takit din. Angam, sige ano, iso ti kayat yaw. Ay, una yun nagita nga agasawa. Bida pa'y magimatang itilako. Uray may sakilo lako mama. Taano sa anak akakaasi nga gisursursaw. Bakay. Ano nga ay? Ada buhay naman mo. Adda kumaa. Ni Jenny ko mga road. Nung ginuyod mo ni Marvin agumatang da kano iti sabali. Ay, wine. Ijay mat ayan ti balasang ngaglaklako ti gimatangan da. Di napintas ngaglaklakaw, tinaggatangan da. Wine.
Abay, saan da nga mo ti agpili? Kat no nabnabiyag da gito'y lako ta. Idinto ta natay ti lako day ta abalasang. Ay, saan tamanin anak kalako? Di ka di matanagan. Isursur ko manen, wad damat da alako ta. Apay, saan ka manan nga agtagtaga rin? Sangkadlaw launay. Isumat lagayam aginuyod nak iti ayan ti balasang aglaklako. Taijay ti kayat mo apaggatangan. Tila mapampanunot mo mait kan madmadlaw mo. Kadagpay sumat. Apay, ti kunam. Jak na si putan, di panangkid daw mo iti number day di abalasang. Hey, panunot mo la dayta. Babairo ka talaga. Marmarwam ka na. Daytoy mait. Tilapia! Gumatang kayo! Sa diwa tilapia! Ha? Agap, padagiti agasawa Jenny kan Marvin di Jerwar ti Balayda. Aglakwa kid din iti tilapia. Narigat ti may ramraman. Asos. Ni, magpapaarayatin. Ay! Inakon aganawa. Pare! Gusto detan, sumardang kayon. Anday ko! Apay ngay, sakmatan ti sinipat mo, pare. Ay ko. Kalbon ka! Anday ko! Di nakpungutan mo't Anday! Anday ko! Sipat kas ka nakaramot mo't ng tinaganap ko, naganawa! Ang lisi ka ngamin Anday ko. Kung saan asik ka, ipapamot ka! Gawin na kailangan! Bakit? Saan ka nakalako? Naan-ano ka, Bertong? Naganawa kiti agap-apang agasawa. Sakmatan ti sinipat, kan pinungot, kan kinaramutan da. Anya, nagkunang amin nga aganawa ka. Kunamlan asino ka akalaingan. Inanawak da Jenny kan Marbain. Anya? Permiti pa nagapa da. Kunam mata sweet da. Kano nakitak ida iji palingki ang nag-sweet? Nakita mo, naka-holding hands damay. Awan lat bilib ko kadagita. Tay ko nata nga rodain. An-anwam tinasamit a relasyon ang nakapost iti social media. No kanayon kayo umat nga agapa. Aywan awan serbina, lakay. Ay, agasam dagiti karamot ko. Ipapulis ka iti kasto nga naramid mo kanya. Nagadunto pa iti karamot dito rupak. Sika pa iti adaganas na nga agipapulis. Ay, nabangking sanday ti ropa. Gapo iti panang tungpam kanya. Oh, basol mo. Ipapulis ka kung nagtumay. Hindi pa nga ibagbagam dayta. Duwatang agpapulis. Ireklamo ka. Tilapia, gumatang kayon, tilapia. Ay, si kamot gayam taglaklako, Berto. Saan animareng? Ay, isak. Taginanamat ni bakit ko? Ay, pasensyakan talimtag mo't tarupam. Kasano, sakmat ti sinipat-sipat nila kay mo. Kat si kamat, pinungot-pungot kan kinaramutan nak. Ay, kasano kat nakapating nga kamot ngamen. Kaya't ko lang mati aganawa. Sakmatan tinairaman, sak tinasaktan, sak tinadangran. Ay, pasensyakan Berto. Ay, imbag ka pa tanakaan-anos ka nga asawa ni Maring. Kat siyempre ay ayatan mi titunggal may sa akin ni bakit ko. Oray saan mi nga ipopost iti social media, agin inayat kami. Ay, saan ako nag-post? Tapay mat. Kasano namin? Ano tinapasamak mara? Ay, si Moro ni Jabalasang naglaklako iti tilapian nila kay ko. ay, isumat lagaya, masaanin ngaglaklako day, kaabay mi dito, Ay, inagaw na nila kay ko. Ay. Inagaw na. Maring bakit? Adakon. Nakalako ka? Nay kamat na ya. Day tamat ti umuna adamagam. Kat anya ngay nga ro,
nagado ti babayadan. Uy, nakalakwak. Kat saan ako na nagisursor. At dahin sangpat mo asidaan. Katuan sakpay ti ko na. Fried chicken ko naman. Kana dapay pasurot na. Anya ay data. Oh, sabong. Tamagan pa ilang, mate. Manong ay data. Nangina ti presyo da ito, Bunch of flowers ko naman. Parakin ka. Dungdungwak a darling ko. Adula amin. Sayang di pinanggatang mo. Di mo pa'y lainted kanyak di kwarta. Taisupay nga igatang ko iti kasapulan dito kusina. Kita manday ta nga ugalim. Nakarikreklamo ka. Nga uray ka la agunget no saan ka asagutan. Itatasagutan ka, agunget ka manen. Saan ka mauawatan, bakit? Anya ngay dito asabsabang, makan ko nga raw. Sapay nagnina. Basta, dungdungon ka bakit? Aging gatong paltanem. Saan mo aliplipatan day ta? Uray sa anak aswit, I love you latta. Nagado ka nga mo. I love you bakit? I love you lakay. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ananwam tinasamit a relasyon a nakapost iti social media. No kanayon kayo met nga agapa. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti met direksyon ni Teresa Kalay. Musika, ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.